Mau ketemuan sama Ipe, gue nyisir dulu lah biar ganteng. Biar ganteng kayaknya nih. Assalamualaikum. Mana orang ini ya? Si Royani tuh, apain dia di rumah Tompel? Parani lah. Ini, wes, siap lo, nyolek aja. Jali, Jali mana ya? Teman mas, main gundu dulu, main gundu. Buset, lu berubah amat, Le. Ingat kan? Duh, iya inget. Dulu mah lu kecil, mana gemuk, karena lu kurus amat, Le. Ya, emang begini. Le, Jali lu mah beda lu mah. Berisik banget lu pada lu. Cekak-cekak ke depan rumah gua. Buset dah. Gua disiram ini, Le. Lah, disiram. Lu yang kemarin ngatain gua badut di empang lu. Mau ngapain lu kemari lu? Tolong panggil majikannya dong, saya mau ketemu. Majikan. Pugu gua yang punya rumah. Pasti kalau mau ngomong majikan lagi lu. Buset. Oh, gua sepak lu. Ini Tompel, bininya Juragan Ucup. Bener, Uli? Ya, bener. Lu ngapain kemarin? Mau ketemu Ipe, anaknya Bang Juragan Ucup. Udah, rayu dah lu. Mau ketemu anak gua. Anak sultan dari mana lu pakai segala mau ketemu anak gua? Model cut bray begitu juga, sleting. Ya, itu sleting lu ngapa ambak-ambakan begitu itu. Segala mau ketemu anak gua. Model baru ini, kok model baru? Ya elah, emang begini modelnya. Bawa apa lu ke rumah gua? Bawa apa lu? Bawa cinta, kok. Bawa cinta. Lah anak gua dipanin cinta mana kenyang. Lu pergi nggak lu? Gua sini pakai panas nih. Ayo, pergi nggak lu? Ayo, ayo. Kapiran lu Tompel. Wah, ampun gua mah. Agar semengga-semengganya. Bagus lu gua kagak sampang sama sapu. Aduh, ampun kalau begini dah. Aduh. Gila bener. Ini Juragan Ucup galak amat ya. Dia emang begitu, Ray. Juragan takut. Tapi muka bininya lucu banget ya. Roy, Juragan. Atuh udah ketemu lu sama anak gua. Anak gua cakep kan? Boro-boro ketemu, yang ada kita diomelin bini juragan. Aduh. Ampun dah, ampun. Ya udah tuh lu ketemuan di jalan aja. Ntar kalau temen di rumah mah, aduh, bini gua bakal banget. Ya udah kalau gitu saya tunggu ya juragan. Juragan. Anak saya lamar ya? Bujuk buset. Ya lu atuh mau ngelamar, atau lu mau ngelamar kerjaan aja lu mah. Udah ngomong, gua mau bisnis nih. Ya. Oh iya dah, juragan, kita gua mau ke sono ya. Oke dah. Ya, jalan aja. Aduh, ampun dah kalau gua begini. Bu, si Leha nang ndi sih? Di WA ora dibales, di telepon ora isa. Iya, Neng, atau lu ngapain di mari? Lah, terserah ini mau ngapain? Buset. Atuh ngomong kok bahasa apa ini? Atuh gua kagak ngerti bahasanya. Meneng bae lah wis, nek ora ngerti. Lagi ngapain, Bang? Ya, atuh lagi denger cewek gua. Emang udah nggak takut sama potompel? Ya, atuh mumpung si tompel lagi nggak ngeliat. Apaan kagak ngeliat? Mata gua buta kagak ngeliat. Kurang kagak nyanden banget gua lu, Bang, lu. Ampun gua mah. Pulang nggak? Pulang! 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 Lu dasar laki-laki genit. Rasain lu dijewer bininya. Ampun gua mah, di mana aja dia perempuan ada dia itu. Kagak di mana, kagak di mana. Ilah. Ampun Pel, besok aja. Ampun Pel, ayo pulang. Ampun dah. Jali, Jali. Ini gimana urusannya gua ketemu si Ipe ini? Ya elah lu, belum ketemu aja seneng bener. Buset deh, Le. Gua bukan seneng ini, lagi sedih. Sedih si tawa. Iya, gua mah nggak bisa bedain. Iya sedih, seneng. Seneng apa sedih? Nggak ketahuan pokoknya dah. Iya dah. Biar sehat ya. Iya. Aduh. Ya ampun, Pel. Ampun. Gila, lu mah jadi orang kalau sama cewek mau seroto-seroto aja kayak soang. Buset, Pel, atuh gua nggak sengaja. Itu mah gua tadi kebetulan ayang. Alasan bae lu banyakin lu. Kagak ngendain banget gua lu. Emang gua kurang bodoh aja apa gua? Emang gua kurang manis apa, kurang imut apa gua? Ampun gua mah lama-lamanya. Ya udah tuh gua minta maaf. Tuh ngomong sih, Pel kemana? Main lah dia sama temennya. Temen kemana? Ya main kemana lagi? Gua bukan di sini-sini juga, masih jauh dia mainnya. Ya udah tuh bikin gua kopi. Bikinin kopi tuh, bini mah, dia kata lagi marah apa juga sama laki, kalau minta bikin kopi dibikinin. Laki mah belum tentu begitu sama bini. Apa lama-lamanya gua bikin nyakitin, mulu nyakitin. Ampun gua mah, tungguin situ. Ah, gua mau balik Royan aja. Halo Royani, je atuh si Pang ada di rumah. Dia lagi main sama temennya. Udah lu temuan di luar aja, ya. Iya dia pakai baju lepis sama jilbab biru, ya. Oke kalau gitu juragan, saya tunggu ya. Mantap nih. Hai, lu jadi nyari Ipe? Jadi lah, Li. Emang apa kagak jadi? Ketemuan di mana lu? Kepo banget lu. Gue udah tahu gue tahu ciri-cirinya udah dikasih tahu sama juragan. Ipe mah cakep. Lu mau tahu urusan gua aja lu. Nih duit 2.000 buat lu, ya. Aku mau jalan sendiri. Mantap. Bujuk. 2.000. Mau apa dah? Bagi paci. Si Leha kemana maning? Jangan-jangan turu. Cintain dikit mau juga. Kayak si Ipe ono. Tadi juragan bilang baju lepis kerudung biru. Mantep nih, gue paranin ah kalau gitu. Neng, jalan yuk. Tenang, dompet abang tebel. Pokoknya neng beli apa juga, abang beliin dah pokoknya. Pokoknya kita jalan yuk. Ah. Yuk, kita jalan. Ah. Aduh buset, sekompel lama aja asa dia ambil kopinya. Ya, atau mudah-mudahan aja si Ipe jadian sama si Royani, atau dia mau orang kaya dia mah, atau sawahnya banyak, atau dia gagal punya kali, atau kalinya panjang jasa dia mah kalinya. Nih, ya buset, tompel dia atau kopi mending jasa ini. Lah orang kopinya kayak orang. Buset. Udah beli sana. Ya, atau itu mana? Pakai ngomong duitnya mana? Lah abang minta duit sama saya, lah saya minta duit sama siapa? Unasem sono saya bakar menyan dulu. Buset tompel dia atau lo kalau ngomong nyuruh saya lo ke pesan parung. Pakai ngedumel lagi. Wah. Ini lu. Ya udah tuh. Punya laki lama-lamanya mau ngeselin mulu. Panas lagi. Air. Udah neng yuk, ah kita jalan yuk. Siapa sih kue berisik baik it mau. Buset deh, si Ipe ngomongnya, gua nggak ngerti amat kalau begini ya. Waduh, waduh. Ji, Roy, yo, atuh lu ngapain di mari? Atuh si Ipe mana? Lah ini kita lagi sama si Ipe juragan. Baju buset, ya Roy, atuh ini mau ke si Ipe. Buset dah. Pantesan juga. Kita gak ngerti ngomong ini, bujur. Ampun dah. Ini gimana urusannya nih, juragan? Kalau begini? Ya lu aja yang PA, ya. Infonya salah juragan kalau begini nih. Waduh, ampun dah. Udah ya, kita begini aja dulu nah. Ya, juragan ya. Ya, dasar. Jangan PA. Ya, atau si Ipe. Ya mana tahu ini mah. Dasar bocah kayak ini gemblung kabeh.